Azul fell-awen. Nekkini d Ḥadbi Masinisa yid-wen. D ilemẓi aqbayli yettidiren di tmurt n Fransa. Ahat llan gar-awen wid yessnen deg wannar umezgun. Acu, ass-agi uɣaleɣ-awen-d ɣef yiwen wammud isefra ajdid i wen-d-heggaɣ, mu qqaren Mačči d aqeṣṣer. D yiwen wammud isefra i ijemɛen gar isefra n tayri, isefra isertanen, neɣ isefra n tussna. Donc, d aṭas n leṣnaf n tmedyazin, d aṭas n les thématiques, neɣ isentalen i d-sqerdceɣ daxel n Mačči d aqeṣṣer, aladɣa ayen tɛac tmurt taqbaylit iseggasen-agi ineggura, aladɣa ɣef imeḥbas, aladɣa ɣef tyemmatin imeḥbas, llan daɣen ddeqs isefra n tayri daxel, am akken ɛerḍeɣ ad sxelḍeɣ gar ciṭ tayri, ciṭ n tsertit, ciṭ n tlelli, sya u sya yakk, i wakken ad wen-d-heggiɣ adlis, mi ara teɣrem, ad tḥulfum iman-nwen, ala tettinigem seg uḥulfu ɣer wayeḍ, neɣ si tedyant ɣer tayeḍ. Imi tizrigin Axxam n Tmusni i yeṭṭfen, i ixedmen axeddim iwennɛen aṭas, aṭas, umu qqareɣ tanemmirt aṭas ɣef leqdic i teqdec deg udlis-agi ara d-yeffɣen. Ssarameɣ aṭas yid-wen ad teɣrem. Tanemmirt-nwen, ar timlilit.